Komandu F-FDTL hasai membru navál feto ida no mane ida tanba iha relasaun amante. Iha segunda ne'e, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste halo serimónia hasa'e bandeira nasionál, ne'ebé iha serimónia ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ofisializa hasai membru navál feto ida ho inisiál SE SX, ne'ebé iha relasaun amante ho nia superiór ho inisiál Subtenente SD RC. Aleinde ne'e, iha mós vídeo pornografia ne'ebé halo husi SE SX ho SD RC, ne'ebé viola regulamentu dixiplina militár iha artigu 4, númeru 2. Nune'e, hafoin Komandu F-FDTL loke prosesu hasoru no halo investigasaun durante tinan ida, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL deside liuhusi karta ofisiál hodi hasai membru militár na'in-rua ne'e. Asaun ne'ebé maka la tuir morál públiku, no mós dignidade no onra militár nian, grumete soni hamonu instituisaun komponente navál nian, dignidade nian iha públiku, bainhira nia aseita hasai foto ho isin la uza hatais no re'i malu iha kuartu laran ho nia superiór, no hasai foto isin la iha roupa, no fido ba superiór no rai iha HP, hodi ema haree hanesan indísius ba pornografia. Ho faktu sira-ne'e, Sua Exelénsia Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsas Armada uza nia kompeténsia hapara nia servisu iha instituisaun F-FDTL ou komponente navál, separasaun de servisu. A partir data públika orden de servisu militár iha loron ne'e kedas, sira na'in-rua ne'ebé naran lee sai iha orden de servisu halakon sira-nia funsaun tomak hanesan militár komponente navál. Baze Navál Hera, dia 1 de setembro de 2025. O Comandante Componente Navál, Comodoro Higino das Neves, Superman, nia asinatura, karimbu kompletu. Komandante Komponente Navál husu membru sira atu tane aas dignidade militár nian. Ida-ne'e maka mensajen ba ita-boot sira, sira ne'ebé sei iha hanoin atu halo, tenta evita. Tanba barak, mosu barak. Hanoin ita-boot sira-nia servisu. La iha lei ida katak relasaun ba malu ho voluntáriu lei kondena, la iha. Maibé estraga imajen lei kondena. Maibé haterus ema seluk nia uma-kain lei kondena. Ne'e duni ita-boot sira labele komprende sala katak trava relasaun ba malu na'in-rua nia hakarak, lei ida la proibe. Ne'e ita-boot sira hanoin sala. Ne'e aplika ba joven ho joven. Aplika ba bele kaben-na'in ho joven, kuandu sira na'in-rua hakarak. Mas kaben-na'in ho kaben-na'in tenke kuidadu liu maka estraga família rua, tanba ida seluk mós iha feen, ida seluk mós iha la'en. Fó terus ba na'in-rua, i fó terus ba nia jerasaun, oan sira ne'ebé sira hahoris. Ita-nia Forsas Armadas la permite. Iha serimónia ofisiál ne'e, membru ho inisiál SE SX no SD RC la marka prezensa iha fatin parada militár nian iha Komponente Navál Hera, maibé Komandu F-FDTL sei haruka Polísia Militár no Justisa Navál nian sei bá iha sira-nia rezidénsia hodi foti atributu militár.